Nyob zoo na, yog hnub no peb tuaj, nag hmo peb tuaj hlais nplej ib hnub hlais tsis tas, hnub no peb rov qab tuaj hlais dua. Nag hmo ces coj peb tug zog tuaj nrog peb hlais ces tas pem nram no los rau ze sab hauv xwb na. Ces tshuav peb zeg puag pem luag no ces hnub no ces peb cov niam txiv tub tuaj hlais xwb na. Hlais txog tom koj los rau, rau siab. No na, kuv peb tug me nyuam no mas nquag tiag tiag tab sis mas poob qab xwb na. Nquag tiag tiag tab sis mas kab nplej lawv qab xwb na. Tso zoo me ntxhais, hlais zoo raug tes. Kuv tus Maiv Nyiaj ces nyuam qhuav xa las tuaj hlais nplej hnub no xwb na. Puas sab koj Maiv Nyiaj? Los, puas sab koj? Kuv tus Maiv Nyiaj txawj hlais nplej tiag tiag li na. Ib chim mas kuv yuav liab ib lub di dauj xwb na. Ib lub di dauj diam. Mas ab raug ces poob qab, mas ab raug ua ces ceev tuaj caum lawm ne na. Nyias hlais nyias kab, leej twg qeeb ces leej twg poob qab xwb na. Tshuav ob peb zeg pub pem luag pem no na, ntshe hnub no peb hlais ib hnub seb puas tas na. Cog nplej qhov tiab xwb mas qis qis mas mob duav tiag tiag li na. Tshuav tag nrho ze loj loj peb hlais no puag tom no na. Los rau puag pem no na. Los rau tom ab rog rog na. Rau siab hlais ntawm koj Maiv Nyiaj. Tso zoo tso kom sib txig. Koj tsij hlais tshuav ib pliag sab sab mus so tso mam mus ua dab deb. Hlais tshuav ntawm koj lawv puag tom ntawd. Ok, coj nej los saib peb peb tug me nyuam no hlais nplej li no xwb na, mam sib ntsib dua.